Is mis le galabana is bal coiste Glór Léim me agus is teagascóir in san anatome. Ceanú an foragú seo hart fa seach nó ach néanúhan agus formid airgad ón ciste in estiaata na Gaeilge ó Huaí agus ceanúid an foragú agus maoiniú soccer vegan am sin ag na daoine a bhainnig Glór Léim go méid sé seo mar chultúrlann de Phobail Ghaeilge. Tá treifa mór rudaí a gul araon seo agus táid ag ceinneal tús taréis sin seo le seo ach táid ínta sásta bhil líon na líní atá teastasteach ag bain súsáid as aisenaí saganne agus a bain súsáid as na chultúrlann seo le chuir le Gaeilge sacú mar hampla bhíonn ranganna-ghaeilge í a bhain sa teatan. Is me ceann, tagamid an seo ga seachtain. The people love coming to the hall, they love the sense of community, the sense of belonging. They love the crack with everybody that they be chatting with, from young to old. They love that sense of belonging and they are very enthusiastic to be learning Irish, especially in Mhadaidh. Fásta chuirmid an hala amachar cís de grúpaí pobl gur bhfuil an hala úsáid. Mar hampla bíonn an hala seo an úsáid chun mór ag an nGael Scéal. Is mis Mícheál Duffy, príomhaide nGael Scéal le Mhadaidh. Thosaimid sa bliana neamh deich le séisiir. Agus tá gáil ó neart ó hen, tá breis agus céad páistí agan ar scoil faoi láthair, tá fearann de cúgardeag idir múinseoirí, cúntaí agus fearann tacaíochta. Tá nás láidir idir an scoil agus an inad seo. Dúine mar gaeilgóirí agus muidegéirí an Gaeilge a sprágu agus a chorthán cinn sa cheantar tá sé tabla go bhfeiceann na páistí Gaeilge taobhanmhaí den scoil fásta. Deanamid ar nGael a rís freastal ar an chéad luain eile. Rang aganine le iargáltaí an sa scoil tá gáil an gContae. Tá duine den na céad páistí a bhí ag an scoil fástathe mar chuúnta rang aganine agus is ábhar bróid sin go bhain deabalta fástaíocht a chur fáil don céad luain eile. Fásta cumáid bíonn rincarí ag folam na céirdeán seo. This centre means that I can practice Irish dancing in my local area. This centre provides support for the Irish language and culture in the Mhadaidh. Tágam an seo a an seachtain le agus taine cleachtaí le maoiniú lei seo. Tá sé just cultúr an Gaeilge a aige agus a sprágail an seo. An mána atá ag Glór Léim na tuairú do láb ach rud a chur an gluinear ar gríthe na nuair a táid ag síneamh amach lábhan codí, lábhan dóis. Higann Phobail go bhfeictear doin go bhfuil daoine sásta ghlacú leis an choir sin agus táid iad dínta brád ó leis sin.